20 di augustus. Ban skol bek hunto ku nos i nos ta kompañá bo. Ey, bo sigui manga gana hasi? Ban yama, ban yama no! Mama, aki! Mi ta wak mi programa. Pero mi ta comprende dicon bo tarda asina hopi. Nos por wak e via telefon, app, Telearuba. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget-friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Make your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional ku aspiracion pa bai di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta kla pa inverti den un curso local of bai un bon seminario internacional? Awel, make your move! Bo tin pensa di hasi un home improvement y drecha of expande bo cas of apartment? Awel, make your move ku Facilito Cash Loans. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps 21 di augustus, ami ta Ivo Yanes. I ami ta Jenny Rey Derks, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. I den Telenoticia awe riba e presencia di e barconan militar Mericano den nos region, Prome Minister di Aruba ta indica cu ta den comunicacion constante cu instancianan na Aruba como tambe na Merca y ta monitorea e situacion constantemente, Prome Minister a expresa cu pueblo di Aruba por ta trankil. Ademas Prome Minister hunto cu instancianan concerni a informa Parlamento di Aruba den un besloten bijeenkomst riba e situacion di e barco Mericanonan rumbo pa Venezuela y con Gobierno ta usando tur vianan diplomatico pa tene Aruba bon informa riba e situacion cu a presenta. Tambe pa motibu di vandalismo, tur dos bus di Stichting Funari no por a ofresé servisio di transporte di klientenan ku ta usa e bus diariamente. Vários biaha kaba a hòrta e bateria di e vehíkulonan. I den internashonal e partido entre Independiente i Universidad di Chile di e Copa Sudamericana a keda manchá pa e violensia ku a tuma lugá den e tribunan di e Stadion Libertadores di America ku a kousa e kanselashon di e enkuentro. Nos ta kuminsá mesora ku e promé informe. Djaweps mèrdia Promé Minister Mike Eman akompañá pa Sekretario General di Ministerio di Asuntunan General Robert Candelaria, Direktor di Directie Buitenlandse Zaken Joseline Croes i Direktor di Veiligheidsdienst Aruba Juri Nicolaas a duna un update relashoná ku e último desaroyo den region. Den notisianan internashonal por a tuma nota ku Merka manda algun barko militar pa nos region i di parti outoridat venezolana a skucha ku nan reakshon relashoná ku esaki. Awe mainta trempan nos a inisiá un seshon huntu ku Departamento di Relashonnan Eksterior, huntu ku Departamento di Siguridat, di Veiligheidsdienst di Aruba, huntu tambe ku ata pa por evaluá e situashon ku nos a bin ta monitoreando ya pa basta siman kaba, pero ku a yega den un otro fase na e momento aki huntu ku konseheronan di Gabinete di Asuntunan General. Despues di e seshon ei nos ta tin un Konseho di Minister ekstraordinario pa kompartí. E análisis i informashon ku nos ta hañando for di e diferente ministerionan di Reino Hulandes den kual ku kual nos ta den komunikashon pa asina nos por tin un bista hopi kla di e situashon i tambe kon e ta bai desaroyá eventualmente den e dianan ku ta bini. I despues di esei nos tabatin un seshon speshal den Parlamento ku nos por a interkambiá tambe ku Parlamento riba lokual nos sa i lokual gobièrnu ta hasiendo pa ta na altura di lokual ta susediendo. Na promé lugá mi por informá boso ku tantu Ministerio di Buitenlandse Zaken komo Veiligheidsdienst den e último dianan tabata den kontakto intensivo ku tantu Buitenlandse Zaken di Hulanda komo embahada na Washington, kaminda ku nos Gevolmagte Minister tambe ta presente, señora Zulema Erasmus. Den e funshon ei e tin akseso na informashonnan ku e embahada di Reino na Washington tin i den e funshon ei e tin akseso tambe na State Department kaminda ku tambe el a haña informashonnan ku ta importante pa nos por sa kiko realmente ta sosodiendo n'e momentonan aki. Nos tabata tin kontakto tambe ku e embahada di Reino na Venezuela i a base di lokual nos tin na informashon ei, awe mainta tambe mi a papia ku señor Walter Hansen ku ta e komandeur di e Zeemacht di Reino na e parti aki di Caribe Holandes, ku ta un persona ku nos a topa tambe algun siman pasá, unda ku nos a reflekshoná tambe konhuntamente ariba e temanan di siguridat den nos region, pa semper nos tin un bon bista ariba kon e desaroyonan ta den nos region. Nos sa ku kontinuamente tin hopi kos ta pasando den mundu tambe, tin diferente áreanan den mundu kaminda ku tin diferensianan di pensamentu, opinion ku ta krea insertidumbre i pa nos ta importante pa ta al tante di kada un i kon nan por impaktá den nos region direktamente i pa e motibu ei nos ta den kontakto kontinuo ku tur e ministerionan ku por duna nos informashon. Nos Veiligheidsdienst ta hasi un assessment tambe pa nos e ora ei di kon nos tin ku interpretá e informashonnan ku nos ta haña i na e mesun momento nos ta hasi tambe un análisis di kiko esaki por nifiká pa e trankilidat di nos isla, pa turismo di Aruba i E momento aki locual nos por comparti cu boso ta manera cu Merca a anuncia, nan tin dos barco cu no ta vliegdekschepen manera cu a worde bisa prome, pero ta dos fregat, poco grandi si, cu ta biniendo den direccion. Nan no a yega Corsou ainda manera cu a worde bisa tambe den medionan di comunicacion. Nan ta na caminda pa e area di Caribe cu un meta manera cu Merca a anuncia pa fortifica e parti di locual ta trata combatimento di narcotrafico y den e contexto ey presidente Trump a mustra cu e kier ta aumenta e vigilancia, aumenta tambe e forsanan cu cual Merca ta combati esaki y p'e motibo ey nos a haya e Bisa e periodo aki caminda cu tin hopi inquietud, tin hopi speculacion, pero locual tin na e momento aki ta e un informacion ey di e dos fregatnan Mericano cu ta biniendo den direccion di Caribe. Nos ta kere cu nos tin cu keda monitorea di cerca kico con e ta desaroya, pero nos tin cu respeta tambe e diferente factornan ku tin di akuerdonan pa lokual ta trata kon ta vigilá e área di Karibe. E mandatario a duna di konosé na mes momento ku den un situashon asina Aruba no ta esun indiká pa hiba konversashon i òf negosashon ku Venezuela. Tur esaki ta keda den man di Reino pa evitá kualkier malinterpretashon. Relashonnan eksterior ta un tema segun statut ku ta responsabilidat di Reino Holandes. E ta lokual nos ta yama na Holandes un koninkrijksaangelegenheid. Nos tin un bon eksperensia si ku. Ku apesar ku e ta un koninkrijksaangelegenheid ku nos tin hopi oportunidat pa duna nos pensamentunan riba e aksento ku ta pone den relashonnan eksterior, foral den region. Asina tin momento ku tin e regionale ambassadeursconferentie, hopi bes nan ta bin Aruba òf nan ta na Kòrsou. Dus i ora ku nos tin kualkier deseo pa mobilisá un maneho den direkshon di kualkier pais den region, nos tin akseso na embahadornan di Reino i nan ta trata nos meskos ku si e minister president di Hulanda yama, semper mi a sinti e tipo di akseso ei tambe i kolaborashon ei. Pero na momento di ku tin kualkier tenshon, nos mester ta un tiki mas kouteloso i un tiki mas reservá komo Aruba den kuanto nos mes ta bai drenta e liñanan di komunikashon pasobra kualkier mal komprendimentu por kondusí na situashonnan ku bo no kier. Anto e ora ei bo ta palabrá mas kla ku e liña di komunikashon lo ta Pa lokual ta trata Buitenlandse Zaken, pa kuminsá na e nivel mas haltu ku ta e Minister di Buitenlandse Zaken. I na Aruba nos ta palabrá di Minister Rand ku Minister President lo ta esun ku ta tene nos komunidat informá di e situashon aki i kiko ta e pasonan ku nos ta tumando, kon nos ta monitoreando e situashon i kon nos ta den kontakto ku instansianan ku ta tene nos na altura di e situashon. Reunion di presupuesto supletorio di pais Aruba a keda kanselá pa asina Prome Minister atendé ku e situashon ku tin den region riba loke ta trata barkonan di guera di Merka den region. Un besloten bijeenkomst a tuma lugá den Parlamento kaminda Prome Minister Mike Eman a informá Parlamento di e situashon i kon gobièrnu tin pensá di atendé ku e situashon ku tin moveshonnan di barko di guera di Merka den region. E reunion tabata porta será, kaminda Prome Minister i tur e instansianan envolví a duna informashon konkreto riba e situashon. Mester bisa sí ku e notisia di e presensia di barkonan di guera merikano rumbo pa Venezuela a kuminsá riba retnan sosial, pero despues tambe medionan latinoamerikano a kuminsá saka e informashon di loke ta pasando den e region. Dosau ta tin un enkuentro ku gobièrnu kaminda ku Minister President i naturalmente tur instansianan enbolbí a bin duna un briefing na Parlamento pa loke ta trata e situashon ku ta den notisia tur e dianan aki. Di parti frakshon di PPA en todo kaso nos ta sali ku un sentimentu ku gobièrnu ta aktuando manera ku mester ta. Nos ta sinti ku e briefingnan nesesario nos lo laga esaki na gobièrnu mes pa informá komunidat riba e trabounan ku ta bezig ta wòrdu hasi, e komunikashon ku ta wòrdu teni na e momentunan aki. Ku en todo kaso tin un kurason trankil ku nos gobièrnu ta bezig, nos gobièrnu ta na altura, ta den kontakto ku tur e instansianan i muy partikularmente den e kaso aki ku Madre Patria Hulanda pa e aktividatnan ku ta tumando lugá. I nos tin e konfiansa pleno mirando di parti frakshon di PPA sigur E forma ku Minister President a papia ku Parlamento awe habrí ku ta dunando e atenshon ku ta nesesario i ku komunidat di Aruba na su debido momento dor di gobièrnu lo keda wòrdu informá. Netamente e reunion aki ta uno sumamente importante ku nos kaba djayer nos por a sinti ku nos di Parlamento tambe falta informashon i mi ta kere ku awe ta na su lugá pa nos a schors e reunion ku ta tambe ta sumamente importante, e presupuesto supletorio, pa asina nos atendé ku e tema akinan. El a bai den un karakter besloten bijeenkomst. Naturalmente pa nos di Parlamento e ta importante pa nos risibí lokual ta andando i mi ta kere ku komunidat di Aruba tambe por ta trankil ku tur e kanalnan di informashon etcetera ta den man di gobièrnu awor akinan i nan ta hasiendo tambe tur nan best esfuersonan tambe hunto cu tur e dienstennan na Aruba y internacionalmente pa asina nos ta bon informa y mas tanto tambe bon prepara. Nos a sinti cu internacionalmente tin hopi noticianan ta cuminsa bay rond y nos na Aruba mes ta poco informa di un situacion asina serio, posibelmente asina serio, cerca di nos akinan na region unda cu nos ta biba den pais aki na Aruba y nos a haci insisti na Minister Presidente Eman pa bini Parlamento duna splicacion y por fin nos a haya oido riba esaki y el a bin e rey cu su team di conseheronan, DBB, ata. Tur e otro instansianan ku ta enkargá pa e situashonnan aki duna un splikashon na Parlamento. Nos ta spera e ora ei ku esaki lo keda den un forma rutinario. Nos a pidié tambe pa e bini Parlamento pa duna nos informashon kontinuamente riba e temátika aki pasobra bo sa e por ta algu sensativo. Nos a mak mei pandemia. Nos kier pa Aruba ta prepará pa eventualmente kualke senario ku lo por presentá. I nos a sinti ku gobièrnu a tarda pa reakshoná. P'esei nos a manda serie di pregunta, inkluyendo den e preguntanan tambe ta pasá kiko ta e plannan ku nos tin, kiko ta e noodplannan ku nos tin si akaso algu mester bai un direkshon ku nos no kier pa e bai. Anto e ora ei bo sa ku fronteranan ta será, bo sa ku nos tin posibel migrantenan ku por drenta pais Aruba. Dus tur esakinan bo mester ta adelantá riba nan i nos pensamentu tabata ku gobièrnu a tarda pa move riba esakinan. Dus awe nos a haya un poko mas informashon. Naturalmente esakinan ta tras di porta será, pero nos a pidi siguramente na gobièrnu pa kontinuá na no solamente brinda informashon na parlamento pero tambe na komunidat di Aruba. I den otro noticia, Stichting Funari, un organisacion cu ta yuda persona cu limitacion, a pasa den un caso di ladronicia awe djaweps. Personal di organisacion a tuma nota cu busnan tabata habri y desarma, caminda algun ladron a purba di horta bateria for di e busnan cu e stichting ta usa pa yuda transporta nan clientenan. Coordinador di Stichting Funari, Maritza Rasmijn, mihor conoci como Brenda, ta elabora riba e caso aki. Un luna pasá nan a hòrta e bateria kaba den nos bus coaster i awor aki nan nos por bisa nèt un seis siman despues atrobe nos ta bolbe risibí ami ta yama vandalismo a purba i a purba hòrta e baterianan di tur dos bus. Ke men awe mainta nos sorpresa niun di dos bus no por a sali debí ku ya manera nos por wak e nan riba e potrètnan. A drenta y a purba los, no a logra pero cu e busnan niun di dos no por a sali y pa cu un transporte cu ami ta bisa nos ta yama un transporte special pasobra zomaar e persona den un wheelchair lo no yega Funari pasobra e busnan ta esencial den e transporte pa e persona cu tin un limitacion fisico. E daño n'e vehículo mes pa por a habié tabata grandi pa bosonan? E ta e ta un gasto extra awor aki? Claro, tur tur cos cu nan haci na e bus di Funari awor aki nan ta un gasto, pasobra awor aki nan danki Dios nos a yama nos mecanico cu a bin ter plaatse, el a wak y mi tin cu bisa tambe biniendo ariba mi tabata hopi emocional, pero e mucha homber ki a pone mi tog bira mas trankil momento cu El a bisa mi ta bateria so. Bo sa ora ki nan mi ta bai yama e mucha homber bek p'e e bin arma e busnan, pero mi ta kere ku Funari tin ku schakel di biaha ora ki nan nos mester pone camera, alarma na Funari pasobra e ta frecuente tras di otro ku nan a subi riba tereno i nan ta hasi daño na nos propiedad i Funari ta un fundacion, Funari ta traha duru pa yega na su konan anto bo ta haya e vandalismo aki ku ta mara bo man. Sí, polis a bini mainta tempran i tambe nan a bin koe tur e vingerprintnan ku ta forenses. Forenses a bin, nan a koe e vingerprint pa wak si nos por logra tòg haya sa ken ta hasiendo e fechorianan aki ku Stichting Funari. Kualke hende ku ke yuda bosonan, kon ta e mihó manera pa komuniká ku Funari ora di? Ah bon, Funari tin su kuenta. Da mi pone un smile riba mi kara eventjes, pa nan no wak ku mi ta hopi tristo. Mi ta hopi tristo. Nos tin nos kuenta di banko, nos por post eseinan ku por yuda pa ku e dañonan aki. Mi no tin e number awor aki nan for di mi kabes. Pero por yama boso via Facebook? Via Facebook, no. Nos tin nos number di telefon, Stichting Funari, CMB, nos tin nos rekening. Ke men bo ta subi riba Facebook tambe bo ta haya Funari su Facebook i nos tin nos Instagram i tambe Funari tin su website. I nos number di telefon ta 584 8522. Esei ta direktamente na Funari. I ora nos bolbe televidente, lider di frakshon di mep ta ekspresá ku un bes mas ta eksperensiá un nivel baho di Parlamento di Aruba durante tratamentu di presupuesto supletorio binti 25. Tambe studiantenan a keda bon informá durante e tres dianan di orientashon na Universidat di Aruba. Nos ta bek aki rato. Pay.awe. Pay.awe. More than just payments. Pay.awe. Recharge your phone. Pay.awe. Hey, hey, shop online anytime you want. Easy. Fuel your car anytime you want. Pay.awe. Pay your bills with Pay.awe. Skip lines at the hottest events. Yeah. Buy your tickets online with Pay, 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 Pay.awe. Pay.awe. Say Pay, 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 Pay.awe. Pay.awe. Download Pay.awe to experience it for yourself. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. E ta bai duro, pero ya, ne pa sobrevivi, no? Ne pa sobrevivi, cu 250 mil na bo, el a yuda hopi. Ta gradisí e 250 florin ku nos haya. Ku e plaka ei, el a resta i sobra. M'a yena mi frishidèr pa tur lokual ku dòkter a rekomendá mi. Nos por ta konsiente tambe di ki balor e ta pa nos ku ta penshonado, so nos mester di djele. Gradisí e meneer ku yama Mike Eman. Ta e yuda mi hopi. Sinta peta kon, Dios sa kuantu aña mas el a bai asina ei. Nos t'ei pa pueblo. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telearuba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios. A las 6:30 nuestra premier, tendremos nuestra repetición a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Djarason ultimo, Parlamento di Aruba a inicia cu su prome reunion despues di reces. Presupuesto supletorio 2025 ta e punto di agenda y aki ta presente tur minister pa defende cambionan presenta. Den un entrevista cu e lider di fraccion di MEP, señora Evelyn Wever-Croes, el a duna di conoce cu Parlamento di Aruba a biba un etapa un bes mas di politica bou di nivel y no uno di presenta solucion pa e preocupacion cu ta reina den nos comunidad. Bo tin e situacion cu ayera aña escolar a habri y el a cuminsa cu hopi reto. E minister, en bes di atende cu nan, ta cu vakantie. Bo ta mira cu e problema di costo di bida y di pobresa ta sigui bira mas grandi y e gobierno tin un plan. Wak, cu tin inflacion, cu tin costo di bida cu ta subi, ta cos cu nos tambe a pasa den. Pero por lo menos bo mester tin un plan. No ta tin un plan. Bo ta mira e situacion den nos region entre Venezuela cu Merca ta escalando y bo no ta scucha nada di e gobierno. Nos tur esakinan ta cosnan cu nos a trece dilanti den reunion pa delibera, debati riba dje. Di banda di coalicion, e parlamentarionan ta tin un nivel, mi mester bisa, hopi, hopi bou, abou, hopi lamentable y bergonsoso, cu en bes di papia di vision di nan gobierno, en bes di papia di logronan di nan gobierno, nan a bin pa ataca nos gobierno, pa desacredita nos gobierno. Y mi manera bisa ayera caba, mi ta bolbe bisa, nan por grita duro, nan por bula riba caya bou, gabinete Wever-Croes a goberna bon. Asina bon, cu ayera tur ministernan a bisa cu nan ta bay sigui cu nos maneho. Nos maneho riba tur tereno nan ta bay continua cu ne. Ke men, esey tambe ta un muestra cu nos a goberna bon. Pero loke si mi ta lamenta, ta cu nan a bin atrobe riba e politica di antaño. Politico nobo, bachi nobo, pero politica anticua. A bin cu recibo di bufete, di abogado, a tira culpa riba mi, a bin cuenta di famia. Anto, ta hopi importante pa nos subraya esaki. Mi tata ta un hende di 83 aña, cu no ta traha mas. No tin aña cu no ta traha mas. Ami tampoco tin nada di haber cu bufete. Ke men, tur esnan cu ta papia di un bufete di famia, nan ta, nan no ta papiando berdad. Y ora cu bin cu atakenan personal, asina ta pasobra, no tin otro argumento. Anto esey ta locual cu mi ta lamenta. M'a haci un apelacion ayera pa nan eleva nan nivel. Mi ta weta ku e parlamentarionan, espesialmente di avp ta wòrdu usá pa esaki en bes di trese puntonan bisa válido dilanti. Mi a dòbel chèk tambe i e papelnan ku nan ta zwai kuné, e tabèlnan ta tabèlnan fabriká ku ta nan mes a traha, ke men, uno, notisia falso i dos, na un nivel hopi abou. Aruba ta kansá kaba di esaki, Aruba ya no kier e tipo di polítika aki mas. E ta hopi importante pa ora bo drenta e sala di parlamento bo kòrda bo ta representando pueblo. Bo tin ku mustra un sierto nivel i semper, semper buska bo backup i papia e bèrdat. E reunion lo kontinuá e dianan aki i e ora nos lo mira si nan ta kambia e nivel si òf nò. Pero pa mi mas importante ta pa e debatenan bai riba e dolor i preokupashonnan real di nos pueblo. Por ehèmpel, kiko nos ta bai hasi ku kosto di bida? Kiko nos ta bai hasi ku tur e retonan na skolnan, e muchanan ku awor a nengá pa drenta skol? Kiko nos ta bai hasi ku e situashon awor akinan tenso E relashon di Merka i Venezuela, kiko ta bai pasa ku Aruba, kuantu e riesgo ta pa Aruba. Tipo di kosnan asina ta kona ku eigenlijk e parlamento mester debatí riba dje. Resientemente Universidat di Aruba tabata tin e Orientation Day p'e studiantenan ku lo inisiá nan estudio na universidat djaluna awor. Aki e studiantenan por a konosé e personanan enkargá pero tambe por a konosé otro studiantenan ku ta studia na Universidat di Aruba. Suen Lee, rektor di Universidat di Aruba, ta elaborá mas riba e tres dianan di orientashon. Sí, awoki di e último inschrijvennan ku nos a haya, te ku awoki nos por wak un nos ta nos ta stabil, ke mene no ta tin muchu kresementu, pero na mes momento nos ta wak ku e ta konsistente si na e aña anterior i e añanan anterior, na unda ku na nos tin nos studiantenan ku ta bin bèk naturalmente, ke mes esei tambe ta duna un indikashon ku nan a bin kinan nan kumsa nan promé aña nan ta keda, ke mene nan ta kis konsientemente pa ta kinanan na universidat i na mes momento bo por bisa tin un programanan ku ku ta stabil i esei tambe ta mustra ku e programanan tin nan balor agregá pa Aruba tambe. Nos a wak ku tin hopi studiante pero tambe hopi studiantenan internashonal. Tin un un kresementu den nos studiantenan internashonal? Si, si nos wak e studiantenan internashonal, si nos wak e semester aki, Nos por bisa ku si tin un kresementu pasobra tin riba sinkuenta studiante internashonal ku a bin, mas mayoria di nan ta di Europa. Nan a kis pa Aruba, Universidat di Aruba pa por bin hasi nan semester, osea ke men ku nan ta bai kuminsá otro siman te ku yanüari. Esei tambe ta mustra indikashon ku tin interes pa bin kinan na Aruba. Naturalmente nos ta un isla den Caribe, pero esei tambe ta mustra ku nos tin kono ku nan por siña di djele. I esei tambe ke men ku nos partnersnan internashonal tambe ta balorá lokual ku nos ta ofresiendo akinan. Ke men nos tin nos orientation daysnan ku kuminsá ayera, esei ta duna tambe ku nos ta nos ta prepará un programa pa asina nan por ser konosí ku otro, ser konosí ku nan lecturesnan, ser un tiki konosí ku e universidat mes, e fasilidatnan ku nos ta brinda, orientá nan mes un tiki di kiko unda e classroomsnan ta pa otro siman ora ku nan bin nan no ta pèrdí mo di bisa ku nan sa kaba unda pa bai pasobra djaluna ku ta bin nos ta kuminsá ofishalmente pero e tres dianan aki e parti di mas importante ta pa nan kuminsá konosé otro e parti di kontakto ku otro nan ta den e mesun fakuldat ku nan no kuminsá djaluna anto nan ta wak rònt i nan no sa ken otro ta. E ta trese tambe un sens di belonging, ku nan ta parti di e universidat i tambe nos tin nos studiantenan ku ta studiante kaba tambe ta yudando nos aktivamente. Anto esei tambe ta duna ku nan ta dunando informashon peer to peer ku ta hasiel hopi interesante, hopi importante ku komunidat di universidat no ta E esunnan ku ta traha i duna lès, pero e komunidat di universidat ta e studiantenan tambe. I me e nobonan i esunnan ku ta kinanan kaba. I e jackpot di Mega Plus a sigui oumentá pasobra mañan djabièrnè 22 di ougùstùs ta bo chèns pa gana 600 mil forin ku Mini Mega i ku dos forin mas bo por gana e jackpot di 275 mil forin èkstra Ku ta pone jackpot miyonario bira un suma di 875 mil florin ku Mega Plus. I pa djasabra awor, 23 di ougùstùs, Lotto ta informá bo ku e Lotto 5 a bira 450 mil florin. Ku solamente 4 florin, bo liña ta na awa i tin oportunidat pa gana e suma di 450 mil florin. Pues, kore awe mes kumpra bo Mini Mega òf Mega Plus i Lotto 5 I gana semper cu Lotto e Loteria di Aruba. E ora nos bolbe Hospital di Aruba ta presenta su empleado di luna di juli. Tambe arte creativo lo sigui den diferente bario organisa pa Movimiento ta Bida. Keda cu nos ta bek mesora. Televidente ta laso mientras moto cortica sini. Pero no bai. Bo feedback pa nos ta sumamente importante. Nos kier sa kiko bo ta pensa, kiko lo bo kier mira, kiko lo bo kier extra pa asina duna bo e atencion cu bo merece na bo cas. Conecta cu nos riba nos paginanan di social media. Importante pa nos. Resientemente riba Departamento di Maternity Obstetrics a tene un momento special pa asina duna atencion n'e bunita reconocimento di nan Assistant Manager Jean Bruges cu a sali empleado di luna di juli binti 25. Pa Jean e nominacion di su coleganan ta algo hopi grandi y un gran honor cu sigur nunca e lo lubida. Mi trabou diario ta un algo ku ta hopi challenging, e ta variá. Bo ta einan eigenlijk pa koordiná, motivá bo trahadónan, traha ku nan, komuniká hopi bon ku nan pa bo kuido ta optimal. Ami ta Jane Broekes, Hospital Semper Tei. Ta algo den mi ku mi gusta motivá i koordiná e hendenan. E team, e teamwork ta algo ku konstante mi ta traha riba dje, pero nos ta kontento ku nos ta traha riba un afdeling ku ta algo otro, pasobra ta hopi bo ta den un lugá ku ta speshal, paso un pareha ku ta bin riba obstetrics and maternity Komo un mama i tata den espera anto ku ta bai haña nan yu ta algo hopi emoshonal, e ta algo kontento, happy i tin biaha tin tristesa pero Dios grasia no hopi. Haña e nominashon di bo mes un trahadó ta algo hopi hopi grandi. E ta un honor bisa bo, anto mi ta hopi contento. Jane, un persona hopi hopi amabel cu ta trata tur hende cu respect y cu ta bin tur dia na trabou pa haci trabou super super cu smaak. E ta para semper habri pa nos y ta purba di yuda nos den tur cos cu e por. Jane semper ta ey. Mi kier gradisí e team kompleto atrobe pa por a nominá mi. Nan sa kon kontento mi ta i mi ta gradisí ku nan ta wak tambe e trabou ku mi ta hasi diariamente pa yuda nan tambe anto pa e afdeling por sigui mihó. Tambe mi ta gradisí na na HUH komo e hospital ku mi tin ta traha 44 aña Caba. Desde mi ta 45 aña den HUH, dus tambe ta un logro hopi grandi. Durante entrevista cu Rudy Leisner di Fundacion Movimento ta pidi a informa cu lo sigui cu actividadnan pa nos grandinan manera e arte creativo den diferente bario. Ademas el a agrega cu 29 di augustus un grupo lo expone locual lo logra den e dies simannan di arte creativo. Tambe sigui cu diferente actividadnan pa nos grandinan. Esun actualmente cu nos ta nos ta bezig ta arte creativo den barionan. Nos tabata den sinku bario kaba. Nos tabata na Playa, na San Nicolas, na Noord, na Santa Cruz i na Piedra Plat. I ora e sinku gruponan ei nan ta bai eksponé lokual nan a hasi durante e dies siman. E programa di djes siman. Nos ta bai hasi el e dia bintinuebe di augustus na Mochila Creativo na Playa. I ainan ta e sinku gruponan lo bai eksponé e loke nan a produsí durante e djes simannan. Mi mi por bisa ku e loke a lokual a mi wak pasobra mi tabata ta den diferente e tayernan mi por weta ku e kreatividat di e nos grandinan ta enorme i kada grupo ta hopi diferente. Pues bo ta bai bo ta bai weta bo sa e e Hopi hende kere ku ta pintamentu e ta, no, no ta pintamentu, e ta bai ta, e ta, e e lèsnan ta eigentlik hopi kreativo, bo ta haya hopi informashon kon pa hasi diferente arte usando diferente material, diferente koñamel kolónan etcetera, i bo ta bai weta ispe e ta e e creativo di cada uno, pasobra cada un di di e sesenta plus tin un creatividad, entonces e no ta bo no ta bai si bo no ta bai siña pinta ta locual abo ta trece dilanti, loke abo ta bai produci, esey lo bo bo a demostra y mi ta kere cu mi ta invita e pueblo pa bin wak y pasobra na september nos lo bai ta den cuatro otro bario, e otro cuatro bario lo ta Sabaneta, nos ta bai na Dakota, na Paradera y na un otro bario. Dus ta cuatro bario nos ta cuatro bario nos ta bishita. Ah, y na y na na Opa, na Guayaca. E cuatro barionan ey ta ya. Ya esun di Opa ta yen caba. E tres cu falta cu falta lugar ta diesinco participante so tin pasobra bo ta haya calidad no sin kier e cantidad pasobra e e instructor tin tempo pa dedica pa cada un di nan. E ta costa trinta florin pa dies les. E djes lesnan ta p'e tres or di atardi pa sinku or di atardi. Y aki rato Aruba ta gana Venezuela den e Little League World Series na Williamsport. Y den internacional, Cas Blanco ta indica cu presidente Donald Trump lo prefera pa presidente Zelensky y presidente Putin dialoga prome riba e paro na e guera entre Rusia y Ucrania. Tur esakinan y mas na caminda. Crack the science of stronger hair. New Fructis with keratin, protein, or biotin in reloaded systems. Up to 72 hours frizz control, 48 hours definition, or 72 hours thicker looking hair. New Fructis by Garnier, naturally. Risky's World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Si abo ta en buska di trabou, bo ker sa unda tin vakatura, ta importante pa bo wak HR, e vodcast di Human Resources. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Y awe Aruba ta avansa pa prome biaha den un campeonato internacional di e Little League World Series caminda gana Venezuela tres pa un. Djasabra awor Aruba lo enfrenta e ekipo di Chines Taipei pa e siguiente buelta. Nos tin e mihor momentonan di e wega di awe. It's a rematch of last year where we saw both of these little leagues face off against each other. Aruba, Venezuela for a date with Chinese Taipei. And Mercado Mercado hits one to left center. Lopez is there, makes the play, fires it over the third baseman's head. One run is in, and it's 1 nothing on the sacrifice fly from Emerson Mercado. Nice piece of hitting there. The first ball that got squared up there. There's a breaking pitch. Off the bat, it looked like he might have got it. But again, you're looking for a pitch to drive and to get the run in. 2-2 right field. It's going to get down. Quant is going to hit third. He's in, and the patience is paying off. Aruba's got a 2-0 lead as Wherefore, the 14th hitter, delivers the run. His first hit of the tournament came in a big time. 2 outs, battled his way all the way through. And this is a sky-high one to fairly deep right. Martinez makes the catch, tagging Santos. He is in. It's 3-0. Good job by Ahrens as he jumped on the first one to add a run. Listen, 2 times now, a couple sac flies, getting 2 runs in. You're looking for a fastball up in this scenario. That's it. Aruba heads to the International Championship game. They win it 3-1 over Venezuela, and the dream is still alive. Pabien na nos ekipo di Aruba den nomber di Telearuba y e siguiente wega lo ta djasabra merdia. Y den nos segmento internacional tragedia na e Copa Sud Americana, segun autoridadnan tin varios herido, como tambe informa cu tin 90 persona deteni. E secretario di prensa di Cas Blanco, Karoline Leavitt, a informa cu presidente Trump a bisa cu lo ta e miho pa presidente Zelensky y presidente Putin reuni nan dos so prome riba e tema di e paro di e guera entre Rusia y Ucrania. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Leading up to his recent meetings with Russian President Vladimir Putin in Alaska and with Ukrainian President Volodymyr Zelensky here at the White House, President Donald Trump and other administration officials previewed a potential trilateral meeting that could happen shortly after those talks. Now, Trump says that it would be better if Putin and Zelensky could meet first in order to, quote, see what goes on. Take a listen. I had a very successful meeting with President Putin. I had a very successful meeting with President Zelensky, and now I thought it would be better if they met without me, just to see. I want to see what goes on. They had a hard relationship, very bad, very bad relationship. And now we'll see how they do. And if necessary, and it probably would be, but if necessary, I'll go and I'll probably be able to get it closed. Day White House meeting with Zelensky and other top European leaders, there seemed to be broad support for that plan. But then came the Russian response, which appears to be an attempt to slow walk the process. During an interview, Russian Foreign Minister Sergei Lavrov said, quote, any contacts involving top officials must be prepared with the utmost care. When it comes to the efforts to end the war in Ukraine, big topics still need to be addressed directly, including Russia's demands for land concessions, as well as details on any American or European security guarantees for Ukraine. While Trump has said that the U.S. will be involved when it comes to security guarantees, he has ruled out the possibility of American troops on the ground. Aquí estamos en Avellaneda, en la provincia de Buenos Aires, frente al estadio del Club Atlético Independiente. En esa tribuna es donde se iniciaron los incidentes anoche entre Barra Bravas de Universidad de Chile y los Barra Bravas del Club Local Independiente. Primero se observaban escenas donde arrojaban hasta tapas de inodoros, proyectiles desde esa tribuna hacia las inferiores y luego una escena donde los Barra Bravas de Independiente fueron a buscar a los chilenos y ahí entonces hubo serios enfrentamientos que terminaron con más de 15 personas heridas, algunas de gravedad, internadas en 3 hospitales de la zona y un saldo total de 90 detenidos. Por acá, por donde estamos nosotros ubicados, salían los hinchas de Universidad de Chile, muchos de ellos heridos. Se llegaba a ver inclusive el goteo de sangre aquí sobre la calle hasta la esquina. Y también dispersos en todos los alrededores del estadio hay distintos elementos, desde tapas de desagües que fueron retiradas, rotas, para convertirlas en proyectiles, restos de escombros y también hierros que eran los perfiles de los escalones de la tribuna. En algunos casos llegaron inclusive a doblarlos, como en este caso, como se puede ver. Hay que tener mucha fuerza, son piezas que pesan más de un kilo y lo usaban como lanzas, como fierros para pegarse unos a los otros. Y también hasta palos de escoba que le robaron a los empleados de limpieza, a los cuales le cortaban la punta y los convertían en una suerte de lanza. Hay manchas de color rojo, esa es sangre, es decir, convirtieron hasta los palos de escoba en armas blancas para apuñalarse unos a otros. Reiteramos, en total se habla de un saldo de 90 detenidos, en algunos casos ya empezaron a liberarlos, y más de 15 personas heridas, algunas de gravedad. Esaki ta tur pa Telenoticia Wenochi. Sigui den sintonia di Telearuba. Nos kier a recorda bo pa bo bishita nos pagina social riba Facebook pa tur e ultimo noticianan, Instagram pa e programanan actual y mira Telearuba y of cualkier di nos programa un bes mas riba nos YouTube page on demand. Pasa un feliz anochi y te cu un otro biaha.